اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Вай тахана 23-гӀа дарс ю, тахана Дала мукъалахь, ламаз дӀадоьхкуш олуш долу Аллаху акбарах лаьцна хьахор ду вай. Оцу Аллаху акбарах Ӏарбан маттахь такбиратул ихьрам олу. ТӀаккха فصل дакъа ду في شروط تكبيرة الإحرام, ламаз дӀадоьхкуш олуш долу Аллаху акбарна бехкамаш буьйцуш дакъа ду хӀара. شروط تكبيرة الإحرام 16. Ламаз дӀадоьхкуш олуш долу Аллаху акбарна 16 бехкам бу. Царах хьалхарниг أن تقع حالة القيام, и Аллаху акбар дӀа а хӀоьттина алар ду, في الفرض, фард ламаз хьо доьхкуш валахь. ШозлагӀа болу бехкам وأن تكون بالعربية, айхьа олуш долу и Аллаху акбар Ӏарбан маттахь хилар ду. КхозлагӀа болу бехкам وأن تكون بلفظ الجلالة, оцу такбиратул ихьраман юкъахь Аллахьан цӀе хьахаяр ду, Аллахьан тӀе нисвеш йолу. БоьалгӀа болу бехкам وباللفظ أكبر, иштта акбар бохуш долу дош алар ду. ПхоьалгӀа болу бехкам والترتيب بين اللفظين, оцу Аллах бо дашани, акбар бо дашани юкъахь рогӀ ларъяр ду. ЯлхалгӀа болу бехкам وألا يمد همزة الجلالة, Аллах бо дашехь йолуш йолу хӀамзат юй, иза оза ца яр ду, Аллах аьлла. ВорхӀалгӀа болу бехкам وعدم مد باء أكبر, акбар бо дашехь долуш долу ба элп оза ца дар ду, акбар аьлла. БархӀалгӀа болу бехкам وألا يشدد الباء, акбар бо дашехь долуш долу бан элпан тӀехь ташдид ца яр ду. ИссалгӀа болу бехкам وألا يزيد واوا ساكنة, тӀаккха шен тӀехь сукун дина вав совцадаккхар ду, أو متحركة, я шен тӀехь хьаьрк тоьхна долу вав совцадаккхар ду, بين الكلمتين, оцу Аллах бо дашани, акбар бо дашани юкъахь вав элп совцадаккхар ду. ИтталгӀа болу бехкам وألا يزيد واوا قبل الجلالة, оцу Аллах бо дашан хьалха вав элп совцадаккхар ду. ЦхьайтталгӀа болу бехкам وألا يقف بين كلمتي التكبير, оцу Аллаху акбар бохуш долу шина дашан юкъахь сецна ца Ӏар ду, وقفة طويلة ولا قصيرة, я веха сецна Ӏар Ӏайла хуьлийла иза, я воццу сецна хуьлийла иза, башхалла яц, воццу а я веха а сецна Ӏан йиш яц. ШийтталгӀа болу бехкам وأن يسمع نفسه جميع حروفها, оцу Аллаху акбар бохуш долу шина дашана дерриге хьуруфаш шена хазийтар ду. КхойтталгӀа болу бехкам ودخول الوقت في المؤقت, тӀаккха шен хан тоьхна ламаз хьо деш валахь, оцу тӀаккха ламазана хан хьахӀоьттина хилар ду, айхьа Аллаху акбар алале хьалха. ТӀаккха бейтталгӀа болу бехкам وإيقاعها حال الاستقبال, тӀаккха айхьа олуш долу Аллаху акбар къилбе хьавирзина алар ду. ТӀаккха пхийтталгӀа болу бехкам وألا يخل بحرف من حروفها, оцу Аллаху акбар бохуш долу шина дашан юкъахь, тӀаккха юкъахь ца дитар ду-кх цхьа а хьарф дуй, цхьа а хьарф эша ца дар ду дӀа ца олуш. ЯлхитталгӀа болу бехкам وتأخير تكبيرة المأموم, тӀаккха жамаӀатехь ламаз деш имамна тӀаьхьахӀоьттина волу маъмумо ша олуш долу Аллаху акбар тӀаьхьатоттур ду, тӀаьхьа олур ду, عن تكبيرة الإمام, шена хьалха волу имам вуй, цо такбиратул ихьрам дуй, Аллаху акбар аьллачул тӀаьхьа, эр ду боху тӀаьхьахӀоьттина волчо. ТӀаккха вайца ешнарг кӀеззиг кхето хьовсур ду вай. ТӀаккха жайна яздина волуш волу шайхо, Дала къинхетам бойла цунах, цо хӀокху шен жайнангахь тӀаккха дакъа дина, декъа схьа а къастийна, оцу Аллаху акбар бохуш долу шина дашана дакъа дина цо. И хӀунда дина аьлча, и Аллаху акбар бохуш ши дош коьрта долун дела, и ши лардар важиб долун дела, и ши нийса дӀаалар важиб долун дела. ТӀаккха ламазан арканашха шозлагӀа рукна йолун дела, иштта схьа а къастийна декъа дакъа дина цо. Кху шен дакъингахь цо 16 шарт, 16 бехкам билгалбина. ТӀаккха кху 16 бехкамах муьлхха а цхьа бехкам вай лар ца бича, вай ламаз дӀа а дехкалур доцуш бехкамаш бохуш. Царах хьалхарниг أن تقع حالة القيام في الفرض боху. Нагахь санна хьо фард ламаз деш валахь, тӀаккха муьлхха а Ӏуьйра хуьлийла иза, я делкъа ламаз хуьлийла иза, муьлхха а фард ламаз хьо деш валахь, ТӀаккха оцунна дӀа а хӀоьттина, иза Аллаху акбар алар шарт ду. Букъ нисбина дӀа а хӀоьттина, Аллаху акбар алар шарт ду. Нагахь санна ницкъ кхочуш вацахь, тӀаккха охьахиъна дан мегаш ду, хӀунда аьлча хьуна бехказло йолун дела. Амма ницкъ кхочушехь, цо охьахиъна Аллаху акбар ала дӀадехкахь фард ламаз, цунна дӀадехка дац иза. ТӀаккха шозлагӀа бехкам, وأن تكون بالعربية боху. И Аллаху акбар Ӏарбан маттахь алар шарт ду. ТӀаккха нагахь санна керла дине веана стаг валахь, хьахӀоьттина лаьтташ ламазан хан ялахь, цо Ӏарбан маттахь ала хууш вац иза, я мотт керча вац иза, цо хӀун дийр ду аьлча, шен матте маьӀна даьккхина, и Аллаху акбар эр ду шен матте маьӀна даьккхина. Амма цуьнан тӀаьхьа Ӏамадар ваджиб ду. ТӀаккха нагахь санна ницкъ кхочуш валахь стаг, и Ӏарбан маттахь ала ницкъ кхочуш ву иза, цо нагахь санна шен матте маьӀна даьккхина, я, масалан, Аллах хьо воккха ву, я оьрсийн маттахь Аллах велик аьлла, цо и алахь, ламаз дӀадехка дац цуьнан, хӀунда аьлча и ницкъ кхочуш волун дела, тӀаккха Ӏарбан маттахь ала шарт долун дела. И Ӏарбан маттахь хӀунда олуш ду аьлча, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьадазархьама, тӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисан вайна билгал ма дарра, ша деш ма-гарри, ламаз делаш вайга аьлла дела. ТӀаккха кхозлагӀа бехкам хӀун бу аьлча, وأن تكون بلفظ الجلالة боху. БоьалгӀа бехкам وباللفظ أكبر. Оцу такбиратул ихьрамангахь Аллах бохуш дош алар шарт ду, цул тӀаьхьа акбар боху дош дуй, иза алар шарт ду. Аллаху акбар аьлла, и ши дош алар шарт ду. Я, масала, вай Аллах бохуш дош дӀа а даьккхина, цуьнан меттана Ар-Рахьман аьлча мегар дуй аьлча, мегар дац. ТӀаккха я, масалан, акбар боху дош дӀа а даьккхина, вай цуьнан метта аӀзаму аьлча мегар дуй аьлча, мегар дац. ХӀунда мегаш дац аьлча, хьадисехь ламаз дӀадоьхкуш, Аллаху акбар ала аьлла дела мегаш дац иза. Иштта ала. ТӀаккха пхоьалгӀа бехкам, والترتيب بين اللفظين боху. Айхьа олуш долу ши лафз дуй, Аллах боху доший, акбар боху доший юкъахь рогӀ ларъяр ду боху. Масалан, акбару Аллах аьлча, дӀадехка дац ламаз, Аллаху акбар ца аьлча. ТӀаккха цул тӀаьхьа وألا يمد همزة الجلالة боху. Оцу Аллах боху дашангахь йолуш хӀамзат юй, тӀаккха иза оза ца яр ду. Масалан, Аллах аьлла, иштта озийча мегар дац, иштта озийна дӀадехкахь, ламаз дӀадехка дац цхьа. Цул тӀаьхьа وعدم مد باء أكبر. Акбар боху дашан долуш долу ба элпа озадахь, ламаз дӀадехка дац. Иза ца озар шарт ду. Масалан, акбар аьлла, Аллаху акбар алахь, ламаз дӀадехка дац цхьа. ХӀунда аьлча нийса доцун дела. Цул тӀаьхьа وألا يشدد الباء боху. Акбар боху дашан долуш долу ба элп дуй, цу тӀехь ташдид ца яр шарт ду боху. Нагахь санна цу тӀехь ташдид муха хир ду, масалан, ташдид ялур яц, я нагахь санна оцу, цу баан хьалха элп дуй, каф дуй, цу тӀера сукун дӀа а яьккхина, вай фатхьа ца тоьхча, ташдид ялур яц. Амма ташдид йича муха хир ду аьлча, акаббару хир ду, Аллаху акаббару хир ду. Иштта алахь, ламаз дӀадехка дац. ТӀаккха цул тӀаьхьа وألا يزيد واوا ساكنة أو متحركة بين الكلمتين боху. Айхьа олуш долу Аллаху акбар бохуш долу шина дашна юкъахь шена тӀе сукун тоьхна вов сов ца даккхар шарт ду, я шена тӀе хьарк тоьхна вов сов ца даккхар шарт ду. Амма и ши сов даьккхича муха хир ду аьлча, масалан, шена тӀе сукун йолуш долу вов сов даьккхича Аллаху аьлла оза дезаш хуьлу иза. Иза нийса дац. Амма шена тӀе хьарк йолу вов дуй, иза сов даьккхича муха хир ду, Аллаху ва акбару аьлла хир ду. Иза иштта алар нийса дац. Иштта аьлча ламаз дӀадехка дац. ТӀаккха цул тӀаьхьа وألا يزيد واوا قبل الجلالة боху. Оцу Аллах боху дош дуй, цунна хьалха вов элпа сов ца даккхар шарт ду. Масалан, валлаху акбар аьлла ца алар, иза шарт ду. Амма иштта аьлча, масалан, валлаху акбар алахь, ламаз дӀадехка дац. ТӀаккха хӀара вай дийцина долуш долу хӀара итт шарт дац, хӀара итт бехк вай хӀунда дуьйцуш ду аьлча, тӀаккха Ӏарбан маттахь вӀашагӀъехкина йолуш бакъонаш юй, цаьрца царний вай олуш долу Аллаху акбар нийса хилийтархьама дуьйцуш ду вай. Амма вай кху юкъара, хӀокху иттан юкъара вай, масалан, вай цхьа а нийса лар ца дахь, Ӏарбан маттахь вӀашагӀъехкина йолуш бакъонаш царний нийса ца хуьлу вай. ТӀаккха цул тӀаьхьа, وألا يقف بين كلمتي التكبير وقفة طويلة ولا قصيرة боху. Нагахь санна айхьа олуш долу Аллаху акбар боху шина дашна юкъахь сецна ца Ӏар ду боху. Нагахь санна вех сецна хуьлийла иза, я воцу сецна хуьлийла иза, башхалла яц, сецахь, цунна ламаз дӀадехка дац. ТӀаккха, масалан, нагахь санна хьо вех сецча хьала ван дӀадехкуш дац ламаз, Аллах аьлла юха Ӏийна, юккъе хан а яьлча, юха акбар аьлча, ламаз дӀадехкуш дац. Амма нагахь санна хьо воцу сецна кхо, масалан, Аллах аьлла са а даьккхина, юха акбар аьлча, тӀаккха хӀума дац, тӀаккха дӀадехкуш ламаз. Амма нагахь санна, тӀаккха и Аллаху акбар бохуш дош хадо Ӏалашо йолуш, хьо кӀеззиг сецнехь, я вех сецнехь, башхалла яц, тӀаккха хьан дӀадехкуш дац ламаз. ТӀаккха 12-гӀа бехкам: وأن يسمع نفسه جميع حروفها боху. ТӀаккха олуш долу Аллаху акбар боху шин дашан дерриге хьуруфаш дуй, уьш хьайна хазийта ду боху. Мохь бетта мегар дац, тӀаккха хьайна хазийтар шарт ду. ТӀаккха 13-гӀа бехкам: ودخول الوقت في المؤقت боху. Нагахь санна хьо хан тоьхна ламаз деш валахь. Вай дийцира дӀайолу дарсашкахь, хан тоьхна ламаз ду, хан тоьхна доцу ламаз ду, шен муьлххачу нахьватина дан йиш йолу ламаз ду бохуш дийцира вай. Нагахь санна хан тоьхна долу ламаз дуй, тӀаккха делкъа ламаз хуьлийла иза, я малхбуза ламаз хуьлийла иза, иштта ламаз хьо деш валахь, оцу ламазашка дӀадоьхкуш валахь, оцу ламазашка хен юй, иза хьахӀоьттина хилар шарт ду боху. Нагахь санна хан хьахӀоьттина а йоцуш, ахь Аллаху акбар аьлла дӀадаьхкахь ламаз, дӀадаьхкур дац хьан ламаз. ТӀаккха 14-гӀа бехкам: وإيقاعها حال الاستقبال боху. Айхьа Аллаху акбар бохуш ламаз дӀадоьхкуш хенахь, къилбехьа вирзина алар шарт ду боху Аллаху акбар. Нагахь санна хьо къилбехьа вирзина а воцуш, ахь Аллаху акбар аьлла дӀадаьхкача валахь, ламаз дӀадаьхкур дац. ТӀаккха 15-гӀа бехкам: وألا يخل بحرف من حروفها боху. Оцу Аллаху акбар бохуш долу шин дашан юкъара цхьа хьарф, цхьа буква дуй, цхьа элп дуй, иза эша ца дар шарт ду. Нагахь санна оцу Аллаху акбар бохуш долу шин дашан юкъара ахь цхьа элп охьадожадахь дӀа ца алахь, ламаз дӀадаьхкур дац. ТӀаккха 16-гӀа бехкам: وتأخير تكبيرة المأموم боху. Нагахь санна жамаӀатан ламаз деш ву, тӀаккха имамна тӀаьхьахӀоьттина волу маъмум вуй, цо ша олуш долу Аллаху акбар тӀаьхьа эр ду-кх шен имамел а. Шен имамо Аллаху акбар аьллачул тӀаьхьа эр ду тӀаьхьахӀоьттина волчо. Амма нагахь санна тӀаьхьахӀоьттина волчо Аллаху акбар алахь, шен имамел хьалха алахь, цуьнан ламаз оцу шен имамца дӀадаьхкур дац цуьнан. Амма шена дӀадаьхкур ду цуьнан, ша жамаӀатца хир дац цуьнан, шен хир ду цуьнан. Нагахь санна цо имамо аьллачул тӀаьхьа цо Аллаху акбар алахь, тӀаккха ламаз дӀадаьхкур ду цуьнан имамца. ТӀаккха кху тӀехь вай дарс дерзадо, والحمد لله رب العالمين.